Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa, ono de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O Rohingya Advices group or mazé asó de bái beradar ókkol, murubbi ókkol, beggún Allah subhanahu wa taala bála rakók, dua gorir. Allah beggún bála rakók. Toi yián ki añí group or mazé tinna sairgán voice clip ainní, uggwá screenshot mari ar uggwá lombor ainní. E manúic gua Malaysia táke, hoddúr táke hon óibo. Toi nizoré nize hoó de, moloi buli hoó, mogor moloi sifot ibátti zorabor ekka dó nái. Ar ibá en ekkán fúnilam de, ibár hodún héndilla hotá social media ma hoói no farir hísafe no hoiddúa. Toi hé duror barbaitta manúic ibá. Hás gorí añí, Malaysiar bái en ókkol asó. Ibá só. Ibáre saá foredde kiyólla hoilé manúic gua ibáttu ki giya fol de, náki manúic ibá Rohingyar namor mazé, asolor mazé manúic ibá Mog de. Yián ekká talac gorí soóna beca beci zoruri. Kiyólla hoilé bái en ókkol, yián ti lagadar dui ek din, hoddinor Arkanor zominor mazé Mog loiyóre añárar musolman báiyain loi beca beci mukabela ókkol soler. Gota haliya kissú sóbi social mediar mazé Mog ókkolor sóbi ókkol uçí aiccé. Onora añára beggúne social mediar mazé dekkí Mog moro ókkol. Iín loiyóre Ruáingga zarabor iman asé dé, ekkána gorí insaniyot asé dé, héndilla maincé fonjotto ARSA re mone hoilé sóbur nogorók goi. Arkanor mazé ham goré dé ítararé sóbur nogoré dé maincé uddúa, yíanor mazé kúci óiye dé, kúci zahér goijjé dé manúic lof faigiyé. Boóut manúic ókkol bosótti ARSA re gail diyé dé héndilla maincé gota haliya iín dekíyoré ARSA r fokké hotá hoiyé dé asé. Kintu báiyain, ziín ARSA r namor mazé hodún, ARSA re gaid gorédde, ARSA r namor mazé hodún, speaker bidecót, dece bidecór mazé. ARSA r mazé nojuwan ókkol, ziín mujahid báiyain asé, hítarar hotá nohoóir añí. Ziín hítararé gaid gorédde manúic ziín dece bidecór mazé asé. Ziín hítarallá ham gorér buli hoói, dece bidecót asé. Taráttu kiyólla uggúa Mog moijjé dé óile, sintaye ferecaniye bónno dórer. Hailla uggúa gurúfor mazé zetó Mogor morar sóbi iín uiththé, hoóde Mog morar sóbi kiyólla dór, hoóde ARSA r manúic moijjé hoitó bóliyoré, tói ene kúci laitó en hoódde. Toi emottó báfi só, manúic ibár bútore iman edde gairot insaniyot zorabor asé né? E Moloi Solim né ki hoódde ibá, Moloir namor mazé kolonki. Kilip ín fúni sailé onorá buzí faribá. Toi endilla manúic iín Ruáingga zatittú dua nela diyoré Mogor dórmor mazé tararé fargaré doón accíl. Mog loiyoré moriyoré, Mog loiyoré larái gorí morilé bóle jahannamot zaibou dé. Toi ibár bútore iman asé né báiyain? Manúic ibár bútore zarabor iman asé né? Allaye Kuranor mazé hoiyé, alem ulama ókkole hoóde fúni, hádis Kuranor mazé. Ekkán golot ham dekíle, mana gorí nofaródde óile, rukí nofaródde óile, bole nofaródde óile, zubane nofaródde óile, dile dile óile ekkána gorí óre ki goijjó? Inkar goijjó. Zile dile óile ekkana gorí inkar goijjó. En hoódde iman ola maincóre. Toi ibá bazi ókkole endilla zahere bahere fura social mediar mazé aiyóre Arkanor zominor mazé kafer loi mukabela goijjé, goríyoré mosjid hín zodi jahannamot zar hoódde óile, Mogor mora uiththé de yíanor mazé íba naras ódde óile, Mogor mora kiyólla dór, itarar mora dór né hoódde óile, to manúic ibá musolman dórmor mazé asé né? Aññí hás gorí alem ulama ókkolóttu sual gorí de, onora kilip ín fúni só, bois kilip ín fúni só. Fúni sai baade onora buzí faribá, manúic ibár bútore gairot de insaniyot ín nai de nai. Manúic ibá musolman hoi dawa gorá zaibo né? Manúic ibá musolmanor bútore asé né? Etolla aññí hoóidde bái, enkol endilla manúic ínoré Ruáingga zatittú onora baikot gorí do. Wallahil azim, ARSO hoódde hín añárar honó ducmon no, tarálla honó añára ducmoni gorídde, adawuti gorídde no. Ó ARSOr mazé asó de, ziín hókolla buli hoi, nizor wotónolla buli hoi, laimmó de báiyain ziín asó sóiyi mazé. Añára de erá asóre lot faidde, sóiyi manúic uggúaye lot faidde no dekír. Beggúne musolmanoré, Ruáingga mozulum ókkoloré luksani gorédde héndilla manúic ókkol lot faidde guñça social mediar mazé. Uggúa manúic bála lot faidde dahá no zar. Aññí onoráre ekkán hotá hoiyúm, hás gorí ARSOr mazé asó de manúic ínoré. Tuáñra Ruáingga buli hoi dawa no goijjó. Tuáñra Ruáingga somacor mazé no táikko. Tuáñrattú honó hók no bone Ruáingga somacot táibolla. Yiántu lagadar Arkanor zominor mazé mukabela ókkol soler. Iínor mazé Mog ókkol morer hoódde endilla hóbor ókkol aiyér. Zedún Ruáingga ókkol asé, becar hom lot faidde eriya, ARSAre sóbut no goilleyó, uottú no hoileyó, dile dile kúci óiye Mogoré mari faidde de yíanor mazé. Kissú kissú tará hoór, hoóde yar agottú rudi mara foittó, Mogor híbattú dilor mazé duaiyé gorér. Mogor ARSOr hodún membor ódde, ARSOr hodún spikar boniyóre social mediar mazé asé de, iínor zubanottú 24 gónta Mogor taarif, 24 gónta Mogor kiyólla mara forer, hotá yián baade ar honó hotá nái. Yar age goru sudo ókkol, begairot ókkol íine hotá uá no hoóil. Hoóde ARSA ye hoóde zaiyóre hoóde Arkanor mazé hoóde uggúa militeri mari faijjé né, uggúa Mogor fuaré mari faijjé né hoóde. Ó sudir begairot ókkol, tuáñra híkkattú zaile ukká zoogói, híkkattú zaile ikká zoogói, tuáñra insán noó néki? Allar ummá tuáñrare insán no bana néki? Allar ummá tuáñrare insán banaiyé de no né? Háiwan ókkolóttu dó tuáñrattún aró bec akol táibo. Háiwan ókkolóttu dó gairot táke. Ekkán yiántu édin na uggúa bái ekkán bídiyo tuli diyé, háiwan ókkolór eriya. Bídiyo yíanor mazé uggúa mucóre bage háibolla híbare félaiyé. Ar hodún mucóttu gairot asé duwa, uggúa aiccé, duwa aiccé, ya ulla mucé bagoré lorar. Kiyá? Estór luk ittifak óiye de, tolla gairot asé de, koumoré marer de dekké de, ar uggúa mucóre marer de dekké de, yíanor mazé bordac gorí no fari aiccé duwa. Mogor tuáñrattú háiwanor héddur fonjótto gairot nái de tuáñra ARSO ola ókkolótti. Sudir begairot ókkol. Tuáñra musolmanor dórmor mazé tákiyó de honó ekkán laf nái. Tuáñrar bútore musolmaniyot nái, insaniyot nái, tuáñrattú kessú nái. Tuáñra kiyólla hánnak musolman buli hoi dawa gorór? Tuáñra kiyólla hánnak Ruáinga buli hoi dawa goró, tuáñrar bútore Ruáingar sifot de ekkán uddá nái. 24 gónta Mogor tarif, 24 gónta Mogor hemayot, 24 gónta Mogore kiyólla marer? Mog íba tor baf niki? Mogore tor mare dili niki? Tui naki Mogor zonom de? Tottú honókkan, naki tui Mogor bic? Honókkan táa foribó to Mogor tarif goitté, Mogor hemayot goitté, noóile tuáñrattú Mogor zonom ó foribó, noóile Mogor bic ó foribó, noóile tor nosol Mog ó foribó. Tottú musolmaniyot zodi, insaniyot zodi, iman zodi zorabor táito tui hotá iín hoi no faittí, tor zubanottú hotá iín keéngori neere tuáñrar zubanottú? Ó begairot ókkol. Acá gorí mor báiyain ókkol, murubbi ókkol buzí faijjó buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.